ramkip in atu bantukin CCN rak kan zohtu nulepa hawikom dawt hna. Nihin ni ahhin Indiana ah Khrihfabu pakhat a simi CEBC Chin Evangelical Baptist Church ah cikhat kan rak phaknak si. Ka hin keimah nih meisannak kan van kan van neih hna lai. Ka hin kan pa a simi Pu Zapeng Sakhong si. Ka hin senior pastor a simi Pastor Thawng Ling Mualhlun si. Ka hin atu ah chairman a ṭuan liomi Pu Van Ceu Uk si. Ka hin ka pa nihin ni ah CBC zong kum 15 nan tling nan birthday ni thengtheng si ti kan theih i Khrihfabu kum 15 chung nan kalnak zong a sau ngai cang. Cucun Indiana zong ah Khrihfabu hmasa bik nan si ti kan theih i atu nihin ni ah hin full time in rian ṭuanmi pazat thlan si. Cucun nan rak i thawk ka ah Khrihfabu zeizat thlan nan si, nihin ni tiang ah member zeizat thlan nan phak timi te zong kha van kan chim kho ta law. Si. Kan nih Chin Evangelical Baptist Church CBC hi 2000 August ni 20 ni a rak thawkmi si. I atu hi kum 15 kan tling. Atu ah hin full time employee pastor pahnih, cun office associate le custodian tiah full time employee pahnih kan nei. I hi kan biakinn pi hi 2012 ah kan sak i kan rak thok kum rak thoknak cu member 12 in thok si. Natin kum a dih tikah khan member 24 kan si. Kum hra a tlin ah khan 2010 ah khan member 970 kan si. Atu 2012 ah khan biakinn kan sak lio ah hin 1070 kan si. 2012 in atu 15 kar ah hin member kan karh ngai i atu hi member 2007 kan si. I vei hi kanmah Khrihfabu i kan tlangtar hi Matthai 25:23 zumhtlak salṭha timi hi kan tlangtar si. Ka hin chikkhatte van hal kan duhmi cu nihin ni ah kan Chinram ah puicumh harsatnak hmun zakip ah ton si. Atu bantukin Chin Evangelical Baptist Church zong nih dawtnak he an ti khawh tawk rianṭuannak an nei ve tiah kanmah CCN nih kan theih i ka hin atu lawlaw se rian a ṭuan liomi Pu Chairman chikkhatte van halnak kan neih lai. Nihin ni theng zong ah nan Khrihfabu in Lailei harsami Chin State ka kipin puicumh harsatnak a tongmi bawmhnak tete zong nan tuah ti CCN nih kan theih i zeitluk fang thla nan cawlcangh khawh ning si, zeitin thla tutan ah hin zeitluk fang in thla harsatnak siherhnak nan neih hna timi te kha. Si atu ve ah kan ram ah harnak kan tonmi kong ah hin ramkip ummi kan miphun nih kan tuar dih mi si ti kha kan theih dih mi si. Kannih zong nih kan tuarpi taktak hna. Cucaah cun hi kan ram ah harnak a tongmi caah hin kan si kho chungin thazaang chuah ding le cawl ve ding kha kan i timhmi si. Kan thei cang kan kan Khrihfabu zong nih emergency meeting kan tuah, ECU zong nih biakhiahnak kan tuah i tuah hin phaisa kan khol cuahmah lio si. Chungtel pakhat ah a tlawm bik ngakchia zong nih thawh dih hrimhrim ti kha commitment kan i pe hna i an khol cuahmah lio si. A chuakmi dihlak belte tamting kan thei kho rih lo i kan i tim ning ahcun a tlawm bik kan Khrihfabu nih hin dollar in tingkhat hrimhrim hi cu chuah khawh ve ding kan timi tu chun ni ah hin zet dah chuak cang ti cu kan thei lo nain kan Khrihfabu nih harsami caah hin a tlawm bik tingkhat hi cu kan chuah ve ko lai ti hi a harsami hna an tuarnak tuah pe ve ding ah cu te cu thazaang chuah kan tim cuahmah lio mi cu si. Si cu bantukin tingkhat zong nan i focus mi si hi chungah hin nanmah i nan focus mi Chinram zong hmun tam phun tampi a um tikah khan ti nanmah nan focus mi hmun zawn tete hna um maw? Hi harnak a tuarmi ah hin focus mi ti hi kan ceih rih lo. Sinain kan ram ah harnak tuarmi hi kan miphun dihlak an si. An harnak tuar ning cio in siseh, kha kha cu zoh hnu ah a herh ning in phawtzam ding si ko lai tiah kan ruah i hi kong hi kan ceihmi cu um lo nain a herhnak hmun paoh kan unau simi hna hi cu kan bawmh cio hna ding a si ko lai ti kha keimah ka ruah ning cu si. Nain kanmah bu nang biakhiahnak taktak zeihmanh kan nei rih lo. Si Khrihfabu zong nih atu bantukin sihernak hei lai lei biatak tein nan ngaihchiatpi hna thazaang nan cawl ti kan van thei i kanmah CCN aiawh zong kan lawm i ka hin senior pastor simi cikhat te kan van hal lai. Nihin ni theng zong ah Lai lei ah ti bantukin harsatnak ca zong ah Khrihfabu nan si khawtawk tein nan kan cawl ko tiah Pu Chairman nih van chim bantukin ti atu bantuk ah Lai lei in nan Khrihfabu in nan tuarpinak hna siseh Khrihfabu aiawh zong in zeitin thla Lai lei tu bantukin a rak zohmi sinah zei bantuk message te hna zong kha rak kan pe kho law. Kan i lawm. A hmasa bik ah harsatnak kan tuar lio zongah a kan kaltak lotu kan Pathian a min ka thangṭhat. CCN cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Cu hlan thawngpang nan thanhmi le nan cawlcanghnak zong kan hmuh tikah kan i lawm tuk. A bik in nihin ah harsatnak kan ram nih a tuar lio ah kannih a miphun hawi simi, a fale a nau simi hna zong nih kan ngaihchiatpi hna, kan in tuarpi taktak hna ti hi van nolh ṭhan lengmang kan duh ko. Kan chairman zong nih, ka kan vice chairman zong nih a chim bantukin kannih Khrihfabu zong nih thla kan in campi hna. Cun kan si khawh tawk tein chaw le van siseh, a dangdang a herh a bau ningin cawlcangh kan i tim i a cawl zong kan cawl cuahmah i tu thla dih chungah hin cun tlawmpal tete cu a muisam a lang lai ti hi kan hmuh khawhmi a si. Caah cun kan ram i harsatnak a tuarmi kan nu kan pa, kan u kan nau hna, Bawipa nih an umpi ko hna. Nan miphun hawi, nan te nan fa hna, kakip hmun kip i a ummi, bikin hika i Chin Evangelical Baptist Church i a ummi nan fa nan nau hna zong nih kan in philh hna lo. Kan si khawh tawk tein kan cawl kan caang cuahmah ko, kan in dirkamh ko hna. Bawipa min in kan tei hrimhrim ko lai. Nan thil rit ko nain nihin i nan tonmi hi kan tei hrimhrim ko lai. Hi nakin a ṭha deuhmi thil ah Bawipa nih a kan serpiak hrimhrim lai i a kan thlenpiak hrimhrim lai ti hi keimah pumpak zong nih ka zumh i kan Khrihfabu le kan miphun dang zong nih thla kan cam cuahmahmi a si. CEBC Khrihfabu lawng si loin CBC USA ram pumpi zong nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna, thla kan in campi hna, kan si khawh tawk tein atu ah kan cawl cuahmah ko ti zong kha biacah le thazaang peknak van chim ta ka duhmi si. Kai lawm. Si, kan i lawm tuk ve.